אונז האלט מיר דא אויף צדיק ו' עמוד א', אינמיטן די סוגיא פון שאילה בבעלים. די תורה זאגט אם בעליו עמו לא ישלם, אונז האבן נעכטן אדורכגעגאנגען די סוגיא, און אונז האבן געזען אז די גמרא מוכיח אז ס'מיינט נישט בשעת וואס meaning די ליינסט די פסוק איז משמע אז איינער וואס בארגט א חפץ איז חייב אפילו באונסים. אויב ער איז צוזאמען מיט די בעלים בעליו עמו איז ער פטור. וואס מיינט צוזאמען? זאגט די גמרא אז ס'מיינט אז בשעת וואס איך ווער מחויב באונסים, בשעת וואס איך ווער א שואל, דעמאלטס האט די בעלים געארבעט פאר מיך. דאס מיינט עס. אפילו אויב שפעטער ארבעט ער נישט ביי מיך, אפילו בשעת, אפילו ער איז נישט געווען לעבן די בהמה, אפילו ער איז שוין נישט געארבעט ביי מיך בשעת די בהמה איז געהארגעט געווארן, אויב די רגע וואס איך בין געווארן מחויב באונסים, יענע מינוט, האט יענער געארבעט פאר מיך, וועל איך זיין פטור פון responsibilities. די גמרא גייט יעצט שיסן איבעיות אזוי איינס נאכן צווייטן, ביז די bottom פון עמוד קומט אנדערע circumstances וואס אין דעם אפשר זאל מען זיין פטור, אפאר פון זיי די underlying idea איז די תורה רעדט פון נארמאלע שאילה בבעלים, וואס איז זאגט די גמרא בעי רמי בר חמא שאלה לרבעה מאי, סאו דא דא א מענטש וואס בארגט א בהמה לרבעה. ער וויל מיט איר זינדיגן, מיט דער בהמה, איז מאי, איז ער מחויב באונסים אדער נישט? וואס איז די שאלה? כדשאיל אינשי בעינן הלכה לא שאיל אינשי, או דילמא, די פשט איז אזוי, די גמרא פרעגט אזוי, שאלה לרבעה, איינער געבארגט א בהמה לרבעה, יעצט, די תורה מחייב א שואל, וועם איז די תורה מחייב? די תורה מחייב א נארמאלע שואל, עס קומט בארגן א האמער, בארגן א טיש, א בענקל, א וואס איז די תורה מחייב אונסין? א בהמה? דאס איז די תורה מחייב. דא קומט איינער ער בארגט א בהמה, אבער ער בארגט עס עפעס א ענין וואס לא שייר לאינשי, נארמאלע מענטשן engage ן נישט, חוץ דעם איז אסור, מען איז מחויב מיתה אויף דעם, אבער דאס איז נישט די point. די מענטש בארגט עס דא פאר עפעס וואס איז נישט נארמאל, ס'איז מאדנע. איז וועגן דעם, נישט פון אים רעדט די תורה. אדער. הלכה לא שייר לאינשי, אוי דער מטמא מיין משום הנאה, והאי נמי הנאה אית ליה, פארוואס איז א שואל מחויב וכל הנאה שלו? פארוואס איז בעצם א שואל מחויב באונסים? א שואל מחויב באונסים ווייל דו נעמסט עפעס און דו נוצט עס פאר דיין pleasure און פאר דיין הנאה, דער מענטש unfortunately דאס איז זיין version פון האבן pleasure און ממילא ער האט הנאה איז אויב אזוי איז ער אויך מחויב באונסים. כ'ווייס נישט וואס די תירוץ איז. שאלה לרעות בה. דא דאס איז א אנדערע מין מענטש וואס טוט נאך א אינטערעסאנטע זאך. ער ער וויל מענטשן זאלן זען אז ער האט א שיינע פערד, ער האט טויזענט בהמות. so וואס ער טוט איז אז ער גייט צו זיין שכן וואס איז א גביר, דער מענטש איז א ארעמאן. ער גייט צו א שכן וואס איז א גביר, ער זאגט, הער מיך אויס, איך דארף, מארגן האב איך א ביזנעס meeting, און איך דארף impress ן די עולם דארט. געב מיך דיין גאנצע סטאדע פון בהמות, איך וויל עס לייגן אין מיין backyard פאר די טאג. און ער נעמט, ער נעמט טויזענט בהמות, עס טוט זיך דארט די יום טוב און די וואכן טויזענט בהמות. יעצט, ער נוצט עס נישט, ער האט גארנישט דערפון. ס'איז נאר שאלה לראות בה, מענטשן זאלן אים זען מיט דעם. מה, איז, איז, פרעגט די גמרא די זעלבע מין שאלה. ממונא בעינן והא איכא, סוף כל סוף האסט גענומען יענעמ'ס געלט. או דילמא ממונא דאית ליה הנאה מיניה בעינן וליכא. און. יא, סוף כל סוף, בקיצור, דו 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 האסט נישט קיין, דו נוצט נישט, דו האסט נישט קיין שום נוצן פון די עצם בהמה, דו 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 האסט נישט קיין שום תועלת פון די עצם בהמה, דיין גאנצע תועלת איז אנדערע מענטשן זאלן זען ווי דו האסט א בהמה, און דאס איז ווייטער לא שאלה כדשאלה אינשי. יא, כאילו איך קוק עס אן, ער האט נישט גענומען קיין ממון פון אים ווייל ער פלאנט עס נישט צו נוצן אין any way. okay. שאלה לעשות בה פחות מפרוטה. so ער דינגט א עני א חפץ אדער א בהמה, און ער גייט טון מיט דעם א ארבעט ווייניגער ווי א פרוטה, איז ווייטער מאי ממונא בעינן ואיכא, או דילמא כל פחות מפרוטה לאו כלום הוא. וואס מיינט א שואל ווען בין איך מחויב באונסים אויב איך האב זיך אונטערגענומען דא, אויב איך האב again, דאס איז אלץ די יסוד הדברים דא איז אז א שואל איז מחויב באונסים אין exchange ווייל כל הנאה שלו. so איך האב הנאה, אין exchange פון מיין הנאה בין איך זיך מחייב אין באונסים. אבער וואס איז אויב מיין הנאה איז פחות משווה פרוטה? איז אויב אזוי, איך קען נישט swap ן די הנאה פאר אונסים ווייל דאס איז נישט קיין עכטע הנאה, ס'איז הנאה פון פחות מפרוטה. so לאמיר זאגן אז די ערשטע איבעיא גייט מיר זאגן אז עס דארף טאקע זיין א פרוטה, איז שואל בה, גראדע וואס מ'דארף פשוט אויסרעדן, דאס איז פשטות אין די גמרא, איז אז. נישט פשט איך האב געבארגט עפעס און איך האב געטון מיט דעם א מלאכה פון א פחות מפרוטה. איך האב עס געבארגט לכתחילה א פחות מפרוטה, דאס איז די ווארט. איז פשט איז די גאנצע שאלה געווען לכתחילה צו טון עפעס איז פחות מפרוטה. און אויב אזוי איז איך האב נישט דא קיין ממון מחייב צו זיין באונסים, ווייל איך נעם נישט קיין שום הנאת ממון. די זעלבע זאך מיט די אנדערע איבעיות. ס'איז נישט פשט ער האט עס געבארגט און געטון מיט דעם א געוויסע פעולה. איצט לכתחילה גענומען איך וויל עס נאר לרוב, איך וויל עס נאר לראות בה, איך וויל עס נאר צו טון א מלאכת פחות מפרוטה, די אלע זאכן זענען נישט קיין ממון פון וואס די תורה רעדט פון, איז אויב אזוי איז דאס די שאלה פון די גמרא. שאל שתי פרות לעשות מהן פרוטה. ער האט גענומען צוויי פרות און צווישן ביידע פרות גייט ער טון מיט דעם איין פרוטה. איז וואס איז די שאלה דא? די שאלה איז צו דו קוקסט אן די שואל מיט די משל, און אויב דו קוקסט אן די שואל מיט די משל איז דא דא א פרוטה, אבער אויב דו קוקסט אן יעדע בהמה לכשעצמה, האט ער געבארגט די בהמה כדי לעשות בה פחות משוה פרוטה. זאגט מיר שואל שתי פרות לעשות בהן פרוטה, מאי מי אמרינן זיל בתר שור ומשל ליכא, או דילמא זיל בתר פרות וכל חדא וחדא לית בה ממונא. שואל משותפים ונשאל לאחד מהם, מאי. so די שאלה איז א שאלה פון שאלה בבעלים. דא ס'איז נישט דא די באלעבאס פון די די בעלים ארבעט נישט דא פאר די שואל, so די דא דא א חפץ וואס באלאנגט צו צוויי בעלים, so מ'דארף רשות פון ביידע פון זיי, so ער טרעפט זיי ביידע ער גייט זיי זענען שותפים, ער טרעפט זיי ביידע און ער זאגט זיי הער מיך אויס איך וויל בארגן די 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 פערד, no problem, יעצט ער איז אן employee פון איינע פון די צוויי שותפים, פונקט פארקערט, איינע פון די צוויי שותפים זענען זיין employee, so יעצט פשט אזוי, די אנדערע חלק, ס'איז דא דא טויזנט דאלער, ס'איז געשטארבן, טויזנט דאלער, איז די פינף הונדערט וואס פון די אנדערע שותף איז זיכער חייב, איז די פינף הונדערט איז די employee וואס ארבעט ביי אים, איז א שאלה בבעלים, ווען, נאכאמאל, ווען איך האב עס געבארגט פון אים, ער האט דאך געארבעט פאר מיך, איז דא די שאלה בבעלים אדער נישט, מיניג שאלה בבעלים, קוק אן די פערד, די פערד'ס בעלים ארבעט פאר מיך? ניין. ווייל ס'דא דא האלב פון די בעלים וואס ארבעט נישט פאר מיך, איז אויב איז נישט דא קיין שאלה ביי בעלים בכלל, אדער ניין, אדער האלב האלב, דאס איז די באופן די גמרא, שואל משותף ונישט לחם ומאי, כולו בעינן וליכא, אדער ממאי פלגא דידיה, מיהו מיפטר, כאטש יענע האלב זאל זיין פטור, וואס איז אויב פארקערט, שותפים ששאלו ונשאל אחד מהם, וואס איז נישט איינער בארגט א פערד פון צוויי מענטשן, צוויי מענטשן בארגן א פערד, און די בעלים זענען און די בעלים ארבעטן פאר איינע פון די צוויי. so איז דא דא צוויי מענטשן, יעדער נעמט אחריות fifty fifty, איז דא פינף הונדערט פינף הונדערט. איז יעצט אזוי, די בעלים ארבעט פאר איינע פון זיי. זאג איך, די זעלבע ס'איז בעצם א mirror פון די פריערדיגע שאלה. זאג איך אז היות די בעלים ארבעט פאר איינעם איז פאר יענע פינף הונדערט איז ער פטור, אדער למעשה איז דא נישטא קיין שמירה ביי בעלים אויף די גאנצע חפץ. און יא, איז זאגט די גמרא, שותפים ששאלו ונשאל אחד מהם מאי, כולו שואל בעינן וליכא או דילמא, בההיא פלגא דשאלו מיהא מיפטר. פיין. נאך א שאלה. שואל מהאשה ונשאל בעלה. אדער אשה שואלה ונשאל הבעל. מאי. דא, יעדער ווייסט, א מאן מעג נוצן די פרוי'ס, די פירות באלאנגט פאר די מאן. so, ס'דא דא א פערד, די פערד האט די פרוי אריינגעברענגט צום חתונה. זי איז אנגעקומען צום חתונה מיט א קאר. יעצט די קאר, די רגע וואס זי האט חתונה געהאט, איז די זכות השתמשות גייט צו די מאן. so בעצם ס'איז יעצט ווערט for all practical purposes חוץ פון title באלאנגט עס פאר די מאן. אויב מ'גייט עס פארדינגען גייט די געלט גיין צו די מאן, אויב איינער וויל עס דרייוון איז די מאן דרייווט עס בעצם, ס'איז די מאנ'ס. דאס הייסט נכסי מלוג. די מאן ער די אלע זכות השתמשות, אלע זכות פירות, אלע רווחים, יעדע זאך וואס גייט דא ארויסקומען פון די זאך באלאנגט פאר די מאן. חוץ פון די עצם גוף פון די קאר וואס דאס ער קען עס נישט עכט פארקויפן. חוץ פון דעם איז ער נישט דא קיין שום זאך בעצם וואס די פרוי האט אין דעם. יעצט די סיבה פארוואס חזל האבן געגעבן דאס, חזל האבן עס געזאגט אז זיי האבן געגעבן דעם מאן די זכות פון פירות אין exchange פאר די fact אז אויב די פרוי ווערט אמאל געפאנגען דארף די מאן איר אויסלייזן, איז תחת פרקונה. אבער על כל פנים, לאמיר צוריק גיין צו דאס. so, ס'איז דא דא א קאר וואס בעצם נאר די מאן מעג נוצן, נישט איך מיין ווייל די פרוי מעג עס נוצן, אבער די רעכט באלאנגט פאר די מאן, יעצט יעצט די שאלה איז אזוי, סאיז די פרוי'ס קאר, און די פרוי האט עס פארבארגט, און און בשעת איז בשעת די פרוי האט עס פארבארגט, האט די מאן געארבעט פאר די שואל. וואס איז די הלכה? אדער די פרוי האט געארבעט פאר די שואל? either one. וואס וועט זיין דעמאלטס? וואס איז די שאלה בעומק? די שאלה צו קינוי פירות איז קינוי הגוף. די קינוי פירות וואס די מאן האט, איז עס אזוי שטארק כאילו ער וואלט דא געהאט א גוף, אדער נישט? און ממילא איז די שאלה איז אויך די אנדערע וועג. האט די פרוי גענוג אז מען זאל איר אנקוקן בכלל ווי א בעלים, אז אויב איינער ארבעט פאר איר הייסט די שאלה בבעלים, אדער האט די פרוי גענוג. אדער האט די מאן גענוג? דאס איז די שאלה, קנין פירות כקנין הגוף. איז די מאנ'ס קנין פירות גענוג אז כאילו די פרוי האט גארנישט און די מאן איז די בעלים און וועגן דעם אויב די מאן ארבעט פאר יענעם בשעת מעשה אפילו עס איז די פרוי'ס קאר, בעצם די פרוי האט געצאלט פאר דעם, ס'איז די פרוי'ס, ס'באלאנגט, די גוף באלאנגט פאר די פרוי, איז אויב אזוי איז יעצט איז זיין שאלה א בעלים אדער נישט דאס איז די שאלה, לאמיר עס ליינען נאכאמאל אין די גמרא אינעווייניג, אשה שאל מאה אשה ונשאל בעלה, און די מאן דערווייל האט געארבעט פאר יענעם, אדער אשה שאלה א פרוי ונשאל לבעל, א פרוי האט געבארגט און יענער האט געארבעט פאר די מאן, נישט געארבעט פאר די פרוי, איז וואס זאג איך, קנין פירות כקנין הגוף דמי לא. אמר ליה רבינא לרב אשי נאך א שאלה, סאו ביז יעצט איז אלץ געווען רמי בר חמא, און יעצט האט יעצט chime ט אריין רבינא, רבינא איז פארשטייט זיך נישט דארט ביי די conversation, אבער רבינא פרעגט אויך, וואס פרעגט ער? האומר לשליחו צא והשל לי עם פרתי מאי בעי ממש בעינן וליכא דילמא שליח שאדם כמותו ואיכא. וואס איז אויב איינער בארגט מיין טרעקטער און איך האב א employee, איך האב א עבד, א שליח I'm sorry, employee, און איך זאג אים דו גיי ארבעט מיט מיר, גיי דו operate די טרעקטער דארט צוזאמען מיט דעם, איז וואס די הלכה? זאג איך יעצט אז היות ער איז א שליח פון די בעלים צו גיין operate ן, איז דעמאלטס איז דא דא א שליח של אדם כמותו, עס איז כאילו די בעלים ארבעט, איז אויב ס'איז כאילו די בעלים ארבעט איז דא א שאלה ביי בעלים, אדער מ'דארף די מענטש אליין, דאס איז נישט די בעלים. אמר ליה רב אחא בריה דרב אבהו לרב אשי, בעל פלוגתא דרבי יוחנן וריש לקיש, די שאלה פון קנין פירות כקנין הגוף איז א מחלוקת רבי יוחנן און ריש לקיש, שליח פלוגתא דרבי יונתן ורבי יוסי, שליח וועט זיין א מחלוקת רבי יונה און רבי יוסי, דאס הייסט, בעל פלוגתא דרבי יוחנן וריש לקיש זעט מען, המוכר שדה לחבירו לפירות, איינער וואס פארקויפט א פעלד און לפירות, דאס מיינט אז איינער own ט אלע רווחים, איינער own ט אלע פירות, איינער own ט אלעס וואס די קרקע גיבט ארויס, און די אנדערע own ט נאר די עצם נאר title, ער האט נאר די גוף. רבי יוחנן אמר מביא וקורא, ריש לקיש אמר מביא ואינו קורא איז די, יא, חג הביכורים coming up, עס איז ממש די סוגיא, איז ער ברענגט, ער גייט דא ברענגען ביכורים, איז ביכורים זאגט מען א גאנצע פרשה פון ארמי אובד אבי דארט, אבער דאס זאגט נאר די owner וואס קען זאגן האדמה אשר נתת לי השם, אז די אייבערשטער האט דיך געגעבן די קרקע, איז איינער וואס own ט די קרקע, ער own ט אלע פירות, ער own ט אלע דאס, ער own ט די קרקע, קנין פירות כקנין הגוף אדער נישט? איז ער קען זאגן האדמה אשר נתת לי אדער קען ער נישט זאגן האדמה אשר נתת לי? יעצט מ'דארף פארשטיין, לגבי יעדע זאך וואס א נפקא מינה צו איינער own ט עס, איז ער בעצם די owner, ער גייט אקערן אין דעם, ער גייט ארבעטן אין דעם, אלעס גייט ער האבן אין דעם, איז קוק איך אים אן אלס די owner אדער נישט? איז דאס איז די זעלבע שאלה, ווייל דאס איז די קנין וואס די בעל האט אין די אין די פעלד, איז מביא וקורא דמביא ואינו קורא. איז די גמרא מסביר, רבי יוחנן מביא וקורא קנין פירות כקנין הגוף דמי, ריש לקיש מביא ואינו קורא קנין פירות לאו כקנין הגוף דמי. דאס איז בנוגע די שאלה פון בעל בנכסי אשתו, אז אויב די בעל איז איז אויב איינער ארבעט פאר די מאן אדער די מאן ארבעט פאר יענעם, פיין. וואס איז א שליח? די שאלה פון שליח איז פלוגתא דרבי יונתן און רבי יאשיה. אונז האבן געזען רבי יונתן און רבי יוסי די לעצטע צוויי טעג אין די דף, מ'גייט זיי האבן היינט אויכעט, און בעצם די מחלוקת היינט מיין איך איז זייער ענדליך צו מחלוקת וואס מ'האט געזען פריער. דתניא, האומר לאפוטרופוס, כל נדרים שתהא אשתי נודרת מכאן עד שאבוא ממקום פלוני, הפר לה והפר לה. איינער גייט אוועק, די הלכה איז אז א פרוי וואס מאכט א נדר, איז ביום שמעו פון די מאן, איז קען ער עס מפר זיין. יעצט, so דער מענטש גייט אוועק פאר א יאר צייט, און ער זאגט פאר א באקאנטע, זאגט ער דארט הער מיך אויס, מיין פרוי גייט מאכן נדרים, איך שטעל דיך אוועק אלס מיין ממונה אז ער manage ט נישט נאר דאס, ער manage ט די גאנצע estate, so ער איז זיין גאנצע אפוטרופוס דא, איז ער זאגט אים, איך מאך דיך אין טשארדזש פון מפר זיין אלע די ווייב'ס נדרים, יכול יהא מופרים, וואלסטו געוואלט מיינען אז עס ארבעט, תלמוד לומר אישה יקימנו ואישה יפרנו, אישה יקימנו אישה יפרנו, די מאן ער האט אישה, יא ס'האט א ס'האט א מפיק, ס'מיינט אישה, איר מאן, איר מאן, איר מאן, די תורה איז מדגיש צוויי מאל אז איר מאן גייט מפר זיין, וואס דארף די תורה מדגיש זיין צוויי מאל? דיך צו זאגן אז נאר דער מאן קען. דברי רבי יוסי, רבי יונתן אומר, מצינו בכל מקום שליח שאדם כמותו, שליח שאדם כמותו איז אין גאנצע כל התורה כולה, און ממילא דא אויך קען ער מאכן א שליח. איז בעצם די דא די זעלבע נקודה, פארוואס איז דאס די זעלבע נקודה? ווייל די תורה זאגט אין בעליו ואמו לא ישלם, די תורה זאגט בעליו צוויי מאל, בעליו ואמו לא ישלם, איינמאל ישלם ישלם. איז בעליו בעליו, וואס מיינט בעליו בעליו? בעליו בעליו מיינט. למעט שלוחו של אדם כמותו. פארוואס בעליו בעליו, אישה אישה? די תורה איז מדגיש צוויי מאל בעליו, די תורה איז מדגיש צוויי מאל אישה, ללמדך אז דא איז נישט דא קיין שלוחו של אדם כמותו. דאס איז לויט רבי יאשיה. אבער לויט רבי יונתן וואס האלט דברי תורה כלשון בני אדם, דער רבי יונתן האלט דאס בנוגע די צוויי פריערדיגע סוגיות אויך. רבי יונתן האט בכלל א שיטה, don't overthink it, דברי תורה כלשון בני אדם, איז אויב אזוי נישט דא קיין שום דגוש אין די תורה, און ממילא קען א שליח אויך מפר זיין, איז אויב אזוי בעליו אמו קען אויך זיין על ידי שליח. אמר ליה רב יונתן לרבא האומר לעבדו צא והשאל עם פרתי מאי. אונז האבן פריער גערעדט, אונז האבן יעצט געענדיגט discuss ן א שאלה, אויב איינער זאגט פאר זיין ארבעטארער, איינער זאגט פאר א חבר, צא והשאל עם פרתי, ער מאכט א שליח אז ער זאל זיין א שליח פאר בעליו אמו. האבן מיר א שאלה אין די גמרא, בעצם די גמרא איז עס תולה אין א מחלוקת רבי יונתן און רבי יאשיה צו עס ארבעט אדער נישט. איז איך וויל יעצט וויסן עפעס אנדערש, וואס אויב איינער זאגט פאר זיין עבד כנעני צא והשאל עם פרתי, גיי, so איך האב א טרעקטער וואס קיינער ווייסט נישט וויאזוי צו נוצן, so איינער בארגט עס, און מיט דעם געב איך מיין עבד, so אונז האבן געוואלט וויסן פריער וואס געשעט אויב ער שיקט זיין ארבעטער, נישט זיין עבד, זיין חבר, זיין זון, זיין friend, זיין, יא דאס איז געווען איין שאלה, שלוחו של כמותו נישט שלוחו של כמותו. איך וויל יעצט וויסן, זיין עבד, וואס איז די שאלה? א עבד מצד אחד איז בכלל נישט קיין בעל שליחות, איז וועגן דעם איז ער אסאך ערגער ווי א סתם א פועל, מצד שני יד עבד כיד בעל הבית, so איך דארף נישט קיין שליחות, עס איז די עצם זאך, איז ער ער act אלס מיך ממש, צו ער וויל יא, ער איז יד יד עבד כיד בעל הבית, דאס איז די שאלה, די גמרא גייט דאס זאגן, אמר ליה רב יוסף לרבא, האמר לעבדו צא והשאל עם פרתי מאי, תיבעי למאן דאמר שלוחו של אדם כמותו, תיבעי למאן דאמר שלוחו של אדם אינו כמותו. basically, סיי לויט רבי יונתן סיי לויט רבי יאשיה, גיי איך האבן די שאלה, פארוואס? למאן דאמר שלוחו של אדם כמותו, הני מילי שליח דבר מצוה הוא. א שליח וואס ער קען טון מצוות, ער איז אין די נושא, איז אין די סוגיא. אבל אלא לאו בר מצוה לא. או דילמא אפילו למאן דאמר אין שלוחו של אדם כמותו, הני מילי שליח אבל עבד יד עבד כיד רבו דמי. איז ממילא יד עבד כיד, און אזוי טאקע, מסתברא זאגט רבא, יד עבד כיד רבו דמי, און דא אפילו לויט די מאן דאמר וואס האלטן אז מען זאגט נישט קיין שלוחו של אדם כמותו בשאלה בבעלים, דא וועט ער זאגן אז יא ווייל יד עבד כיד בעל הבית. בעי רמי בר חמא, בעל בנכסי אשתו. דער בעל בנכסי אשתו, און דאס איז אונזער שאלה וואס אונז האבן געזען צו איז קנין פירות קנין הגוף, שואל הוה או שוכר הוה. וואס איז יעצט, אונז רעדן מיר נישט וואס איז געשען אויב מען האט פארבארגט פאר א צווייטן, און נאכדעם, אונז רעדן מיר דא plain, די מאן, די מאן מעג דאך, אונז האבן דאך געהאט א מעשה, די פרוי האט חתונה געהאט, זי איז אריינגעקומען אין marriage מיט א קאר, איז די קאר גייט יעצט גיין צו די מאן for all practical purposes, די מאן גייט עס drive ן, די מאן גייט עס פארדינגען און מאכן געלט דערפון, ס'אלץ איז אונטער די מאנ'ס, וואס איז די מאנ'ס relationship מיט די קאר? וואס איז ער? איז ער א שואל אדער איז ער א שוכר? יעצט meaning וואס איז די חילוק צווישן א שואל און א שוכר? א שואל און א שוכר, די חילוק איז א שואל יא דאס איז די חילוק אין די liability אין correspondence אבער אין reflection צו די נוצן. א שוכר צאלט פאר זיינע נוצן און ממילא איז ער מחיוב ווייניגער. א שואל איז כל הנאה שלו, היות ס'איז כל הנאה שלו איז ער מער באלעבאס, און אויב איז ער מער באלעבאס מיט מער דאס קומט מער responsibility. איז וועגן דעם איז ער מחיוב באונסים. איז די בעל צאלט פאר דעם אדער צאלט נישט פאר דעם? פרעג איך דיך. א מאן צאלט. אה. איז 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 דאס איז די שאלה דא. איז דאס איז ממש די שאלה פון די גמרא. מצד אחד צאלט ער נישט, מצד שני צאלט ער שוין איינמאל פאר דעם. איז איז כל מיני התחייבות'ן. איז וועגן דעם איז דאס די שאלה. רבא זאגט אים לפום חרפא שבשתא, האסט א גוטן קעפל, און דאס האט דיך גורם געווען צו מאכן mistakes, דו טראכסט צו שנעל, פארוואס? ווייל למאי נפקא מינה? די גאנצע נפקא מינה איז צו מחיוב באונסים אדער נישט, ער איז דאך anyway פטור, ווייל די רגע וואס ער איז געווארן א שואל, ווען איז ער געווארן א שואל? אונטער די חופה, יא? אונטער די חופה איז ער געווארן א שואל אויף אלעס וואס זי own ט, אבער אונטער די חופה איז זי אויך געווארן משועבד צו ארבעטן פאר אים, און און צו קאכן און באקן און מאכן די laundry און אלע זאכן, יא? זיי זענען דאך געווארן משועבד איינער פארן צווייטן בשעת מעשה, איז ביסט גערעכט אז דעמאלטס ביסטו געווארן א שואל, אבער די מינוט וואס דו ביסט געווארן א שואל האט זי שוין געארבעט פאר דיך, זי איז שוין געווען אין דיין services, און אויב אזוי איז זי שאלה בבעלים. איז ממילא נישט נוגע, איז נישט קיין נפקא מינה, איז פטור מאונסים, איז פטור מגניבה ואבידה, פטור across the board. איז שואל אמר רבא לפום חרפא שבשתא, אין גוטן קאפ האסטו געמאכט א גרויסע mistake, ממה נפשך, אשה שואל הוה שאלה בבעלים היא, איז שוכר הוה שכירה בבעלים היא. גמרא ניין, נישט דאס איז געווען די איבעיא. קוק מיבעי ליה לרמי בר חמא, דאגר מינה פרה. ער האט ערשט געהאט געדינגען די פרה. so יעצט איז נישטא קיין שאלה בבעלים, ווייל די צוויי מענטשן האבן נישט קיין שייכות, זי ארבעט נישט פאר אים, ער האט געדינגען א פרה. פיין. יעצט, הדר נזבה. נאכדעם האט ער חתונה געהאט מיט דער פרוי. איז יעצט וויל מען וויסן אזוי. יעצט איז ער א שואל, אדער איז ער געבליבן א שוכר? די שאלה איז די זעלבע שאלה ווי פריער. קוק אן די בעל'ס relationship מיט דעם חפץ ווי א שואל אדער א שוכר למאי נפקא מינה. נפקא מינה איז אזוי, אויב איז ער א שואל, איז איז דא געשען א נייע זאך, ער האט דא א נייע מין relationship מיט נייע התחייבות'ן צו דער חפץ, און אויב אזוי איז קומט די שאלה יעצט עס איז מפקיע די שכירות פון פריער. meaning אזוי, היות ס'איז נישט דא געווען קיין שאלה ביי בעלים, אויב גייט זיך עס צוברעכן, גייט די מאן דארפן צאלן פאר די פרוי די ווערט, ווייל at the point פון די שכירות איז, לאמיר זאגן עס איז געשען דא א גניבה ואבידה, איז at the point פון די שכירות איז נישט געווען קיין שאלה ביי בעלים, דארף די מאן צאלן פאר די ווייב די ווערט פון די קאר. אבער דאס איז נאר אויב, לכאורה ווי די גמרא פארשטייט יעצט, ער איז געבליבן א שוכר. ווייל אויב איז ער געבליבן א שוכר, meaning ער איז פריער געווען א שוכר מיט געלט, היינט איז ער א שוכר מיט whatever איז. אבער ער ווייטער צאלט פאר די חפץ. אבער אויב איז ער פריער געווען א שוכר און היינט איז ער א שואל, איז די שאלה אויב מפקיע געווען די שכירות, און די שאלה איז דאך א שאלה ביי בעלים, און ממילא וועט ער זיין פטור. זאגט די גמרא, אלא קוק אן פון דער בחור דא געמען א פאר ערשט נאך דעם אדער נאזבע איז ער שואל אבער זוכר אבער שואל אבער וואס איז שאלה בבעלים מפקיר שכירות שלא בבעלים אוי דער זוכר אבער שכירות כדי קיימא קיימא זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט דעם חילוק מאי שנא שואל די איש שואל די אויס שאלה בבעלים מפקיר שכירות שלא בבעלים איש זוכר נמי הווה טייס שכירות בבעלים תפק שכירות שלא בבעלים די גמרא זאגט איך פארשטיי נישט דיין חילוק. סוף כל סוף דא איז דא א נייע קנין, ווייל לאמיר זאגן היינט דארף איך שוין נישט צאלן פאר דעם. אזוי ווי דו פארשטייסט אז די שאלה איז אנדערש גענוג אז די שאלה זאל זיך אנקוקן יעצט ווי ער האט א נייע relationship מיט די קאר און דאס איז מפקיר וואס איז געווען פריער און די היינטיגע relationship איז שוין בבעלים, איז אויב אזוי שכירות אויך, די שכירות פריער איז געווען מיט געלט, די היינטיגע שכירות איז אן געלט, ס'איז אנדערע מין שכירות, און די שכירות איז דאך ערשט געשען בבעלים. פרעגט תוספות, תוספות זאגט מען זאל עס נישט פרעגן, אבער פארשטייט זיך יעדער פרעגט עס, עס איז נישט אמת, די גמרא'ס ערשטע צד איז א ריכטיגע צד, אויב ס'פארט שכירות פארט עס ווייטער אויף די פריערדיגע terms, נישטא קיין שום סיבה צו מאכן נייע terms אויב ס'איז שכירות, ס'פארט א באן, דאס איז די גמרא'ס הוה אמינא, איך פארשטיי סאך בעסער די גמרא'ס הוה אמינא ווי די גמרא'ס מסקנא, אבער תוספות זאגט מען זאל עס נישט זאגן, סאו מ'גייט עס נישט זאגן, סאו, אלא קוקן מיר בוי לרמב ם מיט זאמר א אנדערע בוי. כגון דאגרא איב אהא okay okay ס'איז דא דארף מען גיין דארף מען ארויסגיין א מינוט פון די סוגיא. ס'דא א שאלה וואס די גמרא האט געהאט א לאנגע צייט צוריק. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. די גמרא האט געהאט א שאלה אין בבא קמא אין way back in the day. נישט אין בבא קמא אבער way back. די שאלה איז אזוי, אנהייב א מפקיד. די שאלה איז, מאטי פעלדמאן האט פארגעלערנט יענע דף. די שאלה איז געווען אזוי, די שאלה איז אזוי, יעדער ווייסט א שואל איז חייב באונסין און א שוכר איז חייב בגניבה ואבידה, פטור פון אונסין. וואס איז אויב א שוכר איז געקומען און ער האט געדינגען א פערד, ער האט געדינגען א פערד פאר טויזנט דאלער, יעצט האט ער עס פארבארגט פאר איינעם, און יעצט איז די בהמה געשטארבן ביי יענעם, so די שואל איז חייב באונסין, די שוכר איז פטור פון אונסין. עס קומט אויס אז איך בין נישט שולדיג פאר די owner גארנישט, ווייל איך בין א שוכר. מצד שני די שואל איז מיר חייב באונסין, גיי איך ארויסגיין מיט טויזנט דאלער. אזוי זאגן די חכמים. רבי יוסי זאגט, די חשבון שטימט, אבער די הלכה מאכט נישט קיין, די קענסט, ס'קען נישט זיין. יקר ישראל זאגט אייביג, די סך הכל שטימט נישט. ס'קען נישט זיין. די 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 ס'קען נישט אויסקומען אזוי. ווי קענסטו קומען דא מאכן געלט אויף יענעמ'ס פרה? so יעצט, דאס איז אונזער שאלה. וואס איז דא געשען איז, אז די פרוי איז א שוכר. פון וועם? פון א דריטן. so די פרוי האט געדינגען א פרה. יעצט האט זי חתונה געהאט. אונזער שאלה איז, וואס איז די מאן? איז די מאן א שואל אדער די מאן א שוכר? למאי נפקא מינה? נפקא מינה איז אויב יעצט איז געשען א אונס, און אויב זאג איך אז שואל הוה, איז אזוי. אונז פרעגן נישט לויט די חכמים. לויט די חכמים איז נישט טאקע נישט קיין נפקא מינה, ווייל ער איז א שואל כלפי די ווייב, און כלפי די ווייב איז שאלה בבעלים טאקע נישט קיין נפקא מינה. אבער לויט רבי יוסי, רבי יוסי זאגט דאך כיצד העלאת שכר בשביל חברו. וואס געשעט לויט רבי יוסי? ווערט דער מענטש, מען נעמט ארויס די middle man, מען שטופט ארויס די שוכר, די משכיר, די שוכר, און ס'ווערט דא א relationship פון די שואל מיט די original בעלים. דאס גייט געשען לויט רבי יוסי, right? וואס זאגט רבי יוסי? און ובכן, וואס איז די מסקנא? פאר וועם? פאר די בעלים גלייך, דירעקט, מען נעמט ארויס די middle man, ווייל די middle man מאכט דאך דא problems, so מען נעמט ארויס די middle man, אונז pretend ן אז ער האט געבארגט פון די בעלים. so אונזער שאלה דא איז אזוי, די פרוי האט געדינגען, יעצט לויט די חכמים גייען מיר אונז נישט רעדן, אונז גיימיר רעדן לויט רבי יוסי, וואס לויט רבי יוסי ווער איז די שואל? א שואל פון די בעלים, so אונז זאג מיר אזוי, שוכר הוה אדער שואל הוה? אויב שואל הוה, אויב שוכר הוה איז פטור פון אונסין נישט קיין נפקא מינה צו איז פטור פון אונסין ווייל ס'איז בבעלים אדער פאר די פרוי איז פטור פון אונסין נישט קיין נפקא מינה. אבער אויב איז ער א שואל און די פרוי איז א שוכר גיי איך ארויסרוקן די פרוי און איך גיי pretend ן אז די מאן איז געווען א שואל פון די באלעבאס און דעמאלטס וועט ער זיין חייב. איז אזוי אויב איז ער א שואל איז ער א שואל פאר די באלעבאס און ער וועט זיין חייב באונסים, אויב איז ער א שוכר איז ער א שוכר פון די פרוי אדער אפילו א שוכר פון די באלעבאס נישט קיין נפקא מינה ער איז פטור פון אונסים. כאפסט? קענסט איבער זאגן? לאמיר גיין, לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די גמרא, אלא קוק מיר דער מחמד כגון אזוי, די אגרא אי פרה מעלמא, זי האט בכלל געבארגט א פרה, געדינגען א פרה. והא דנאז מנחם מיט חתונה געהאט ואליבא דרבנן דאמרי שואל משלם לשוכר לא תיבעי לך דודאי שאילו בבעלים היא. אויב איך, לויט די רבנן וואס זאגן אז די אז די פרוי איז א משכיר און א שוכר און אלץ איז גוט איז פשוט, ווייל איז פשוט אז ס'נישט קיין שאלה ווייל די מאן איז געווארן א שוכר פון די פרוי שכירות בבעלים איז פטור anyway. און די פרוי פטור ווייל ס'איז שכירות באונס נישט קיין נישט קיין שאלה. כי תיבעי לך אליבא דרבי יוסי דאמר תחזיר לבעלים ראשונים, מאי שואל הוה שוכר הוה. דאס איז א גוטע קשיא. וואס איז די תירוץ? אמר רבא, בעל לא שואל הוה ולא שוכר הוה, אלא לוקח הוה. ס'איז דא א תקנת חכמים מיט רבי יוסי בר חנינא, דאמר רבי יוסי בר חנינא באשה התקינו איז געווען א תקנה, האשה שמכרה בנכס ללקוח בחיי בעלה אם מת הבעל מוציא מיד הלקוחות. נישט קיין שואל, נישט קיין שוכר, איז א לוקח. און איז א לוקח, זאגט רש"י, איז פטור. איז פטור אינגאנצן. איז פטור, קען זיין אפילו פון פשיעה. איז פטור. און אונזער שאלה איז געווען, נו, די תירוץ איז, איז א לוקח. וואס מיינט א לוקח? איז זאגט ער, באשה התקינו איז געווען א תקנה אז א פרוי, יעצט די שאלה דא איז, אונז דארפן מיר כאפן די שאלה, וואס איז די תקנה איז געווען אזוי, אונז רעדן מיר דאך פון אונזער קאר דא, יא? so די די פרוי האט אריינגעברענגט א קאר, יעצט זי האט פארקויפט title, זי האט איבערגעשריבן די title פאר א צווייטן, די פראבלעם איז זי איז געשטארבן, איז די מאן expect צו ירש'ענען זיין ווייב, איז די חזל האבן מתקן געווען אז אויב זי אויב זי האט געהאט געגעבן title פאר איינעם, וואס בעצם גייט נאר אריינגיין אין עפעקט נאך זי שטארבט, ווייל ביז דעמאלטס האט איר מאן א רעכט עס צו נוצן, איז קען זי עס נישט אוועקגעבן, אבער נאך זי שטארבט קען עס ווערן גע transfer ט צו א לוקח, האבן חזל מתקן געווען אז די מאן הייסט דער לוקח ראשון. דאס מיינט אז ווען זי שטארבט איז די מאן געווען דער וואס האט עס געהאט געקויפט ערשט, ער האט ערשט title, און ממילא גייט, מען קוקט אים אן ווי א לוקח, ס'איז א תקנה, מעיקר הדין איז טאקע נישט אזוי, מעיקר הדין וואלט עס יא געקענט ארבעטן, אבער למעשה היות ס'איז געווען אזא תקנה איז אזוי די הלכה, און א בעל בנכס איש איז לוקח און אויב אזוי וועט ער זיין ווי א שומר חינם און וועט זיין פטור. בעי רמי בר חמא בעל בנכסי אשתו. so אונז זעמיר דא אין די zone פון בעל בנכסי אשתו, וואס חזל האבן מזכה געווען פאר די מאן אלע פרוי'ס געלט און נכסים די רגע וואס זיי האבן חתונה, איז בעל בנכסי אשתו מי מעל. לאמיר פארשטיין וואס איז דא געשען. דא געשען אזוי, די פרוי, חתונה געהאטע פרוי, זי ירשנ'ט געלט יעצט. so זי איז שוין חתונה געהאט, זי איז יעצט חתונה געהאט. שוין געווען חתונה געהאט, און יעצט זי ירשנ'ט געלט, און זי ירשנ'ט געלט, איז די געלט, די גוף בעצם באלאנגט פאר איר, אבער די מאן, ס'גייט גלייך צו די מאן, די מאן האט אלע רעכטן פון די געלט, איז דא דא א באטל געלט, וואס איז געווארן די פרוי'ס און גלייך געווארן די מאנ'ס, און אונז קוקט מיר עס אן, אז לכאורה די וועג ווי די גמרא קוקט זיכער אן אין הוה אמינא, אז מיט דעם וואס ס'באלאנגט, מיט דעם וואס די מאן נעמט עס אין זיין רשות, איז נוצט ער עס, ער איז עס מוציא, meaning ס'גייט ארויס פון די פרוי'ס רשות אריין אין די מאן, איז די מאן בעצם, איז דא דא א מעילה, די געלט גייט ארויס להקדש, גייט ארויס פון הקדש רשות, יעצט קיינער ווייסט נישט דערפון, קיינער ווייסט דערפון נישט לאמיר זאגן אז עס איז הקדש, so קיינער ווייסט נישט הקדש, הקדש געשעט אפילו ווען מענטשן ווייסן נישט, הקדש איז בשוגג, מעילה, און דא, אונז וויל מיר וויסן ווער האט דא מועל געווען, די געלט איז דאך דא בעצם ארויס פון הקדש רשות, ווייל ס'איז געגאנגען די ירושה, די פרוי האט זיך גע'ירש'נט איז געגאנגען גלייך צו די מאן, איז אונז וויל מיר וויסן ווער ס'האט מועל געווען, איז לאמיר זען. בעי רמי בר חמא בעל בנכסי אשתו מי מעל. יא, מי מעל, אמר רבא, מאן לימעול, וואס ווילסטו, ווער זאל? ווער זאל? לימעול בעל? זאל די מאן מועל זיין? דהיתרא ניחא ליה דליקני, איסורא לא ניחא ליה דליקני. חזל האבן אים דא מזכה געווען די געלט. יעצט ער וויל עס נישט לגבי איסור, אויב דו גייסט זאגן אז מיט דעם וואס די געלט ווערט transferred צו זיין רשות איז ער עס מוציא פון הקדש לחולין, ער וויל דאס נישט, ער זוכט נישט דא קיין עבירות, און ממילא דו קענסט אים נישט זאגן איך צווינג דיך זוכה צו זיין אין די געלט און איך צווינג דיך אויך יעצט צו ווערן א שייגעץ מיט א רשע מיט א חטא מיט א קרבן, איך האב נישט געוואלט, דו קענסט מיך נישט צווינגען זוכה צו זיין איסורים, איך וויל נישט קיין איסור. סאו דו קענסט נישט, סאו די מאן קען נישט דא מועל זיין. די מאן קען נישט מועל זיין ווייל ער וויל נישט, ער וויל נישט טון קיין איסורים. די פרוי וויל דאך בכלל נישט מקנה זיין פאר די מאן די געלט. אונז האבן אונז האבן דאך איר נישט געפרעגט, אונז האבן גענומען איר געלט, איז דו קענסט נישט זאגן אז די פרוי איז מועל, ווייל די פרוי וויל דאך נישט געבן די געלט בכלל פאר די מאן. איז די פרוי, איז די מאן טענה'ט, איך האב נישט געוואלט דא קיין, דו קענסט מיך נישט געבן רעכטן על כרחי וואס גייט קומען מיט דעם כל מיני עבירות, איך וויל נישט. די פרוי זאגט, איך האב קיינמאל נישט געוואלט געבן געלט לכתחילה, האסט מיר נישט געפרעגט. so זאגט די גמרא, חזל זאלן מועל זיין, ווייל חזל האבן initiated די תקנה אז א מאן זאל אז א מאן זאל זוכה זיין אז א פרוי זאל מוזן. חזל okay איז לאמיר אמר רבא, מאן דמל למל בעל, דהיתרא ניחא ליה דליקני איסורא לא ניחא ליה דליקני. תימהול איהי, זאל די פרוי אים זאגט די גמרא, היתרא נמי לא ניחא ליה דליקני. זי וויל בכלל נישט אז ער זאל באקומען די געלט. נימהלו בית דין? ניין, כי עבדי תקנתא, ואמרי בעל לוקח הוה ליה היתרא, לאיסורא לא עבדי רבנן תקנתא. אלא אמר רבא, בעל מעל לכשיוציא, מנדבה מוציא מעות הקדש לחולין. איז אין הכי נמי, ער גייט טאקע נישט מועל זיין, ס'גייט נישט זיין קיין מעילה בשעת וואס ער באקומט די געלט, ווען ער גייט נוצן די געלט, דעמאלטס וועט זיין מעילה. ווען ער גייט עס actually נוצן, איז בשוגג, דעמאלטס האט ער למעשה גענוצט הקדש געלט. ווייסטו וואס איך זאג איז, אין הכי נמי, אין אזא case באלאנגט עס נישט פאר קיינעם. ווייל קיינער האט נישט געוואלט דא transfer ן די געלט, בית דין האט נישט געוואלט, די מאן האט נישט געוואלט זוכה זיין, די פרוי האט נישט געוואלט אוועקגעבן, איז די געלט בעצם באלאנגט נישט פאר קיינעם, ס'איז no man's land, אויב די מאן גייט יעצט נוצן די געלט גייט ער זיין די ערשטע מענטש וואס האט עס גענוצט, און אויב אזוי גייט ער מועל זיין at that point. איבעיא להו. אונז גיימער דא אריין ממש אין א נייע סוגיא, אבער מען קען דא זען, מען קען דא ליינען אביסל, so. יא? לאמיר גיין אביסל. so די גמרא פארשטייט מיט א איבעיא להו. כחש בשר מחמת מלאכה מאי. ביז יעצט האבן אונז געזען די פטור פון א שואל איז, די איינציגסטע פטור פון א שואל איז בעליו עמו. דא גייט זיך אויסשטעלן לכאורה איז דא נאך א פטור פון שואל. וואס איז די פטור? כחש בתר מחמת מלאכה מאי. די בהמה איז שוואכער געווארן, איז קלענער געווארן, מאגערער געווארן, וועגן איך האב געארבעט מאי. בין איך responsible. יעצט די בהמה איז געווען ווערט, געוואויגן טויזענט פונט, איך געב צוריק א בהמה נאכן אקערן ווערט ניין הונדערט פונט. דארף איך צאלן טויזענט פונט אדער נישט? אמר ליה ההוא מרבנן רבי חלקיה בריה דרב אויא שמיה, האט ער צוריקגעענטפערט מכלל דכי מית מחמת מלאכה מיחייב, פשט אזוי דיך איז פשוט אז אויב עס איז געשטארבן אויף די דזשאב אינמיטן אקערן איז ער חייב, איך פארשטיי נישט פארוואס, נימא לאו לוקמיה בקילתא שילתא, איך האב עס עפעס געבארגט אריינצולייגן אין א box, איך האב עס געבארגט צו אקערן, איז ממילא ווען דו האסט מיך עס געגעבן צו אקערן איז על דעת דעם האסטו מיך עס פארבארגט, דו האסט מיך עס געגעבן על דעת די אראפנעמען די הונדערט פונט, דו האסט מיך געגעבן על דעת אז אויב ס'קען נישט אקערן וועט ער שטארבן, ממילא בין איך פטור אינגאנצן. אלא אמר רבא לא מיבעיא כחש בתר מחמת מלאכה דפטור, אלא אפילו מית מחמת מלאכה נמי פטור, דאמר ליה לאו לוקמיה בקילתא שילתא. ההוא גברא דשאל נרגא מחבריה. און פון דא טאקע דאס איז די פטור פון מתה מחמת מלאכה. איז ההוא גברא דשאל נרגא מחבריה איתבר, ס'האט זיך צובראכן, ער האט געבארגט א האמער ס'האט זיך צובראכן. אתא לקמיה דרבא אמר ליה זיל אייתי סהדי דלא שנית ביה ואיפטר, ואי ליכא איז ברענג עדים אז דו האסט טאקע נישט עס גענוצט די wrong וועג, עסטו זיין פטור. זאג מיר ואי ליכא סהדי מאי, אויב ס'נישטא קיין עדים אז ער האט נישט גענוצט די wrong וועג מאי, תא שמע דההוא גברא דשאל נרגא מחבריה ואיתבר ס'האט זיך צובראכן אתא לקמיה דרבא, אתא לקמיה דרב איז געקומען צו רב, אמר ליה זיל שלים ליה נרגא מארעא גיב אים א נייע brand new האמער, אמר ליה רב כהנא בר רב אסי לרב דינא הכי, איך דארף אים געבן א brand new האמער, ושתק רב, רב איז געווען שטיל, פארוואס? ווייל בעצם ס'האט נישט דאס האט אזוי נישט ווייט מיט דאס האט נישט מיט די סוגיא ס'האט יא, אבער די point דא איז אז איך דארף אים anyway נישט געבן קיין גוטע נייע האמער, ווייל איך קען אים געבן א האמער וואס איז געווען ווערד נאכדעם וואס איך האב עס גענוצט. איך האב אים געגעבן, איך דארף אים נישט געבן א נייע האמער, ווייל די מתה מחמת מלאכה part האב איך געמעגט נוצן, און אויב אזוי דאס דארף איך נישט צוריק געבן. און רב איז טאקע געווען שטיל. והלכתא כרב כהנא ורב אסי דמהדר ליה תבריה, אז מ'געבט אים טאקע א depreciated שוואכערע האמער, און ממילא דמי מנה, און מ'דארף אים, okay, מ'גייט דא דארף. אז אז ער קען אים געבן די צעבראכענע pieces און ער דארף אים צוריק צאלן, okay, עס איז דא א מחלוקת רש י תוס' ווי מען דארף דא לערנען, אבער אבער okay, לאמיר צוריק גיין צו רש י, אז רש י זאגט אז רב האט געהאלטן אז דארפסט מיר געבן א נייע, רב כהנא און רב אסי האבן געטענה'ט אז דו דארפסט נישט צוריק געבן, דו קענסט צוריק געבן די צובראכענע pieces, ער זאל עס פארקויפן אויף eBay פאר דריי דאלער, און די rest, די חילוק דארפסטו אים צאלן. דאס איז דאס איז דאס וואס די גמרא זאגט דא. ההוא גברא דשאל דבלא מחבריה, ער האט געבארגט. א זאך צו שעפן, און אידביס האט זיך געבראכן זאגט רב פפא אמר ליה אי סב לשנות בה ואיפטר. okay, מ'קען בעצם גיין ביז די משנה, ס'נעמט נאך דריי מינוט. okay.